Anton, frábær leikur. Já, algjörlega, þetta var eiginlega bara frábær leikur og hérna við mættum bara heldur betur til leiks og það var eiginlega alltaf tíma markvæði. Við vissum að við þurftum að hafa mikið fyrir hlutunum og spila virkilega góð leik á heimavelli þar sem við mættum að fara út til þeirra á hérna laugardaginn, þannig að við urðum að vera klárir í dag. Sjö marka sigur, það býr til rosalega góða vonir fyrir seinni leikinn. Já, já, algjörlega. Ég meina við vorum komið með þetta í 10 mörk heldur 30-20 og svo ég veit ekki alveg hvað gerist það síðustu 20. Þeir koma hérna að taka okkur tofur umferð og við ferum svolítið að kasta boltanum og skref og eitthvað svona, fórum í smá panik en sjö marka sigur er frábært og það mun klálega hjálpa okkur í hérna seinni leikinn. Það vantaði náttúrulega hann að stóra bita hjá þeim Marmalund en einhvað síður þessi leikur, það munið ekki svona mikið maður. Nei, mér auðvitað hann frábær leikmaður, spila í kíli fyrra og svona en hann búin að vera meittur núna 1,5 mánuð og við vissum það að hann ekkert með og þeir eru með flott lið og hérna, við erum búin að vinna fullt af leikjumenn í norsku deildinu og vera góður önni, þannig að þeir eru ekkert illa staddið þó að hann sé ekki með. Það lítur alltaf að hafa gengið upp eins og þú voru að leggja upp. Já, mögulega segja það. Við svo sem vissum ekkert alveg nákvæmlega út í hvað vorum að fara. Þetta náttúrulega öðruvísi bolti og öðruvísi leikmenn og bara ákveðið challenge. Þannig að virkilega ánægði með leikinn og hérna, hefði bara vilja fá þetta í kannski 8-9 mörg. Það hefði verið frábært en fyrirfram eða þú settu myndi vinna með 7. Ég hefði tekið í. En maður sá það líka í lok fyrirháleiks. Þar vantaði svona mörk eins og úr horninu og annað sem að voru bara færa nýtingin þessi ekki alveg nóg. Já. En ágætið sportskot í hálfleikssamt. Já, já, algjörlega og við bara, það var bara stemning hjá okkur í dag, vartalega flottir og sóknarlega líka og hérna, við hérna, já, planið var bara að vera fast í fyrir vörninni og skynsami sóknarlega og það gekk svona 95% styrn myndi ég segja, þannig að við erum mjög ánægð með þetta. Þetta er svona svipað eins og það er búið að vera undanfarið, manni finnst að það eru rosalega margir leikmenn inn á vellinu sem er að skila stóru búin. Já, já, algjörlega. Það er bara, við erum ekkert neitt, það er ekkert einn að, sveldskáni minn, það er ekki neitt sem er að gera allt þetta. Við erum bara að spila þetta saman og hérna, Ólafur er að koma inn núna, hann eikur breytinni og svo erum við með fleiri leikmenn og við erum bara nálíka vel saman og hérna, þetta er bara, svo þurfum að ferða ákveður rönn, þá er erfitt að stoppa það. Valsíður úti? Já, við ætlum alltaf að fara nú til þess að vinna. Ég meina, við ætlum ekki að henda þessu frá okkur. Við ætlum að fara út að launa. Takk.